Ewe bantakwethu, kunganeli nje ukutyiwa sisicelo esingaphumeleliyo, kodwa nabona abakubonayo bemane ukuthi kuwe ngulo onesicelo esingaphumeleliyo le. UHana yonke le mihla uhleli nomntu endlini omane ukuthi inene isizathu sokungaphumeli kwesicelo sakho ikwanguwe. Ngoko ke inene asinakuphumelela. Yonke le mihla uHana edliwa sisicelo asibeka kuThixo, emane ukuthumela indoda isithi uyithethile na into yam kuThixo, ibuye le ndoda ithi ndikhonzile uThixo ndamxelela, kodwa isicelo yena asikaphendulwa. Minyaka le indoda ibheka kuThixo iyokwenza idini, ibeka isicelo sikaHana. Ewe bantakwethu, kunjalo. Ngenye imini wasuka uHana ngokwakhe wabhinqa umbhinqo wabheka eShilo eyosibeka ngokwakhe phambi koThixo. Xa evela etempileni uthi uEli, nkosikazi, isingathi unxilile ngoba le ndawo umi kuyo ayondawo yokuma amakhosikazi. Ewe bantakwethu, kunjalo. Sukuhana wathi uyabona andinxilanga, kodwa inoba xa ujongile, ewe ndisenoba ndiphazamisekile ngoba isicelo sam endisibeka kuThixo asiphenduleki, kodwa namhlanje ndithe mandize ngokwam ndizokubeka esi sicelo. Mphulaphuli, siyahlupha isicelo onaso entliziyweni esingaphendulekiyo. Kunjalo nje uzama imigudu, imizamo. Esi sicelo sinento kwenza nesidima sikaHana. Sibonile eMzantsi Afrika akhona amadoda anezicelo namantokazi anezicelo kuThixo. Zibalulekile ngoba zinento kwenza nezidima zawo. Nangoku nanga amadoda emizi ahlala ecaleni kwendlela anezicelo, Thixo uzukundinika umsebenzi ndiyeke ukuqokelela izinkcwe endizinikwa ngabantu. Ezo zicelo zizicelo eziqhakanyiselwe kwizidima zaloo madoda namakhosikazi. Ewe bantakwethu, sakungazalisekiswa ke eso sicelo siyalithoba isidima somntu. Kwakunjalo kuHana, isidima sakhe sirhuqe emhlabeni ngoba isicelo sakhe asizalisekwanga. Wabuya lo mama wema phambi koNdikhoyo wathi andinxilanga, kodwa ndiyinkosikazi enentlungu ngenxa yesicelo esingaphumeleliyo. Wathi uEli, hamba, makwenzeke njengawe. Ewe bantakwethu, emva koba le nkosikazi isibize ngegama isicelo sayo, yathi Thixo ndicela undinike umntwana, namntwana ndifuna umntwana oyinkwenkwe. Yahamba yabuya le nkosikazi, namhlanje siselibuyeni layo, imi phambi koEli isithi khangela apha, uThixo undinikile ke isicelo sam endandisicelile kuye, ndimi apha uzokuthi nanku lo mntwana, igama lakhe ungoceliweyo, ndimzisa kuThixo ngoba bendingazi, uThixo undinikile isicelo sam endandisicelile kuye. Mphulaphuli, ungayeki ukucela, ungayeki ukucela. UThixo uyazinikeza izicelo. Ewe, isicelo sona esibalulekileyo sihamba neenyembezi nokwanyeliswa nezigxeko nokuphatheka kakubi, kodwa ungaphuncukani nesicelo sakho. Ewe bantakwethu, zikhona izicelo ongenakwazi uba zawuzalisekiswa kanjani na. Zonke izicelo ziqhakanyiselwe kuThixo. Ungayeki ukucela isicelo sakho. Ewe bantakwethu, kunjalo. uSarayi wasibeka phambi koThixo nesakhe isicelo. Ewe bantakwethu, emva kweminyaka engama-90 akananto, uThixo wasizalisekisa isicelo sakhe. Khangela xa ebulela. Inceba yempendulo kaThixo nguSarayi esithi, undihlekisile uThixo ngoba usizalisekisile isicelo sam, nanku uThixo undiphendule isicelo sam. Ewe bantakwethu, nguElizabhethe naye ekhwaza ngelithi, inene wenjenje uThixo ukuzalisekisa isicelo sam, wakususa konke ukungcikiveka kwam phakathi kwabantu. Mphulaphuli, uThixo uyasizalisekisa isicelo. Ungayeki ukubeka isicelo sakho phambi koThixo. Ewuhana ebelili izolo esithi uThixo undilibele, ngoba isicelo esibalulekileyo siphumela phakathi kweentsunguzi ezimnyama, ukugxekwa, ukuhlekwa, ukunyeliswa. Kodwa ezo zinyeliso, okokugxekwa nokuhlekwa, kungakususi kwisicelo sakho.